lamjai sarpo Angton Bey ahin pen MP Horen Sing Bey aphan lamboi kipi. Ingdeng pho Jangphong Longkoi Bey arong hen-up ahirkiti kekan pon. Dillai Youth Club ningkan phokep kepleng mate Sertalin Arani lapen Karbi ningkan kimi nithom apharman mesen pen ketalon pon. Non birta angton pen arju-ik tha. Pini neliphan adai neliphan adai vet pin pensi Sri Mongol Jain. Neliphan ulta bang aphan poisa pisi neliphan apane. Assamese, Assamese. KSA kechokche ave, KSA atum kechokche ave, lasi adai kedo nisan jen aphan nai. Lasi non, police atum. Netum pudunlo lasi. Areng pasori ari lan melo netum ke. Oh, আমাৰ তো একো দায়িত্ব দিব নালাগে, আমাৰ মানুহ কাৰণে একোৱে, এইটোৱে দিবা, দাবী আছো আৰু আমাৰ। Lan melo netum ke pu ke. Paponang thanglam ve, sitame non netum, nimunit pani pasunglo pulo tangte. Karbi Anglong arat thurpak si netum chesongji. Sri Mongol license nangthan nangji. Law and order lapen tu, netum arong ateng chesongji. KSA kechokche ave, Rakesh Terang kechokche ave. Thang alam ave lasi. Lake, lasi police. Dokan na papon sa ken hona ka kopi apa lo. Tapi Okay, today we, the Karbi Students Association, came here into the medical college. We are so sad to let you know and to let the people know that few months ago, everyone know that the incidents of Sri Mongol, which was case red-handed by our KSA workers, our Diphu District Committee Secretary, Rakesh Terang, and today many case was put over him, and now today he was arrested, and he was arrested so badly that we feel like he was beaten, and also he was taken to here, medical here, and we feel very, very, very bad for ourselves as the real culprit, Sri Mongol, which was the only the businessman of the here Karbi Anglong, was living freely, like he didn't do anything. So we from the Karbi Students Association, we condemn to the even the law and order who do not investigate properly of this incident. So we are so, right now we are feel pity for our hero, our KSA worker, Sir Rakesh Terang. So in the coming days, we will not, in the coming days, we will be fighting against this case, these incidents. We will not keep, we will not let our hero being threatened or being beaten by the police or by the law and order. Like we know, if we everyone know that the Sri Mongol, they had lot of money, so they are Klembang athe kesong Rakesh Terang aphan police atum kidnap kangnang pon lake netum KSA District Committee pen lake condemn lo, atheke alangli kechokche thangta ave, bonta kechokche vek aphan ke law and order atum do langdingsi la adai kavepin aphansi alangtum kidnap kangnang pon lake netum mentu nit netum kroi-en thekthe lapen chedon-en thekthe lapen ke alangphan lapuson kadokave ta theklonglo, alangli kedam anai cheturok ason. Lapuson alangphan aduk kanghoi lake netum sodak pen dak police atum amethang adai chenai, lapuson netum mentu nit ta chedon-en thekthe lake. Police atum ketheng kechok lapuson theklong, theklong ma? Oh, theklong. Athe alangli ari akeng ta tekok-et. Pen alangliphan kopine murder det asonsi kapinchongsi handcuff ta ari along police atum kokdongse. Lasi police along, police atum handcuff kokdong Kokdon sel anta kosonlo pupo kedam anta keng katikok katikok. Lasi nelitum kachethekdun long pen ta nelitum nemek kripu proof set. Athi kopi pulo nemek kripu proof set pulo tangte. Ningje nang puti lahai ke. Oh. Oh. To. Ningje phit ta cholo to. Oh. Tangte, Rakesh aphan vet ma kenep pon? Pini non itum kachini ateng de Rakesh aphan vet si kenep ponsi theklong. Athe non itum thang birta chinine non hejong na itum medical college along alangphan treatment van pulo. Treatment van pulo police atum abangke handcuff nangkok tansi alangliphan van. Medical enbom treatment enbomsi nelitum ta thekdun longlo alangliphan. Thekdun long pen alangliphan asapso pini areng hu paso ason dupsi nelitum theklong. Lasi lason adai avepin amonit aphan nelitum Karbi Lo Charli Asong keklem alang di inut Diphu District Committee along akongchunbang a-secretary aphan lapuson adai avepin pen areng ahu paso ma paso tahai paso si tahai tame nelitum ketheklong angthek ke asapso kopine, paso pusi nelitum theklong. Lasi lapuson abang nelitum chedon thekthe. Lasi nelitum lake law and order atum ta ingsai peme nangji pusi nelitum lake Karbi Anglong arat aphan ma law and order hi atum aphan sami nelitum pachini ingtung lake. Athe adaito kedovek ma kechokchevek Nissan Jain, Sri Mongol amalik atum aphan pu thekthesi nelitum Karbi Lo Charli Asong atum, klembangphu atum aphansi nelitum aphansi non la, law and order atum nangpasiksak. Lasi lason abang nelitum chokche pusi nelitum ningduk chepaklanglo Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee pen ke. Kopi koson pensi alanglitum aphan kenep longchek lo? Alangphan kenep longchek alam abang chinine sitame kedamkang alam ke kadokave nanglitum ta chinilo. Sitame non pini kenep longchek alam abang chinine, konane konane pen alangliphan nep longchek thaipo. Sitame la-an avelo neli abang, pini abang la-an la-an pu abang alam abang chinidundedetlo pini abang ke. Pini ke Paul Terang aphan abang nep longlele. Paul Terang pu alam abang ke pini abang nelitum ke, lahai atum ke pini abang ke chini ta chinine, athe kachingki longle tar chiting-olo, sitame nelitum abang ke pini nep longle, nep longle ne abang nelitum ke chini ta chinidunde. দুপৰীয়া আনিছে বোলে, আমি খবৰ পাই আমি মেডিকেল কলেজত আহিছে। তাক এনেকা থ্ৰেটেনিং কৰিছে যে তাক ডাঙৰ ক্ৰিমিনেল কৰা মানুহ নিচিনা তাক হাত চাত বান্ধি আনিছে। এইটো আমি ভাল লগা নাই। আমি ডিফু ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিৰ পৰা এইটো আমি মন দুখ লাগিছে। আৰু যোন তেখেত একো ভুল নাই, যোনটো ভুল কৰিছে নিশান্ত জৈন, শ্ৰীমংগল মালিকে যোনটো ভুল কৰিছে, তেখেত একো পুলিচে একো কৰা নাই। আৰু এই বিষয়ে পুলিচে একো তেখেত একো নকৰাকৈ ৰাকেশ আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন লগত কাম কৰা তাক কিয় এৰেষ্ট কৰিছে? আৰু আমি এইটো ডিমাণ্ড কৰিছোঁ যে তাক সোনকালে ৰিহাই হ'ব লাগে বুলি আমি ডিফু ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিৰ পৰা ডিমাণ্ড কৰিছে। মানে কেতিয়া এৰেষ্ট কৰিছে, ক'ৰ পৰা কৰিছে? তাক ক'ৰ পৰা এৰেষ্ট কৰিছে আমি গম পোৱা নাই, কিন্তু তাক এৰেষ্ট হৈছে বুলি আমি খবৰ পোৱাৰ পিছত। APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti ahin pen MP Horen Sing Bey aphan lamvoi kipi. Jasemet ke, ASDC an pen, APHLC pen kaprek ke. Lasi ASDC pen chingrumji ma chingrumre ma pu alam abangke neli non amat ke klardak pen ke than thekthelang, pachini thekthelang, athema laso alam abangke nelitum ahin pen kachingvai ke avelang. Setame ethe alam kipuji abang lahelo, non ASDC atum koloso atovar si kedambom ma, halaso atovar abangke nelitum ning kangsamse abang chepaklang tung. Ning kangsamse kechepaklang kangtung abang lahelo, ASDC asong pen non jasemet abangke isi, BJP along kacharchung, pro BJP lapuson, alamthe kebar statement, di lason kebar abangke nelitum theklongpiklo. Non dak, talk show Arboretum along, debate a-program kehang ahut lam thama ahut sitame Daniel Teron akehai si dak ke la ahoi lam kachedam ahut kelang le si vanglo. Lasi haladak ketheklong abangke BJP atum kachari kechokche along aphuthak kejong pu ketheklongle. BJP atum non kachari kechokche dopik, CEM akehai keklem kedam kechokche dopik seta BJP aphan katengkheng pu abangke ASDC atum ke ing-arpik hangyanglo. Mantune, mantune bang nangpudetji, bang kopine nangkhindedetji pu ajoine pensi ethe ningje tok lapu-an pen. Lapu kalisi nangli pangbar damlo pulo tangte phan pharo pen abangke phan throksirkep bak ke APHLC aphan kejongsi ke-ong-e. 100% a-statement ASDC atum angho pen kebar alamthe pang, langdamlo pulo tangte 90% ke APHLC aphan kejong kasorsa kakhinde lahelo. 10% bak BJP aphan lepo. Lasonsi nelitum ahin pen theklong. Lasi laso atovar dambom pulo tangte lake chingki nang chingvai nang pu atovar along ke kachetongji abang sungkrungji. Lasi ahok lo itum det along kethe apharman klem nang chesong nang pulo tangte laso atovar pen chelarsi kachesong imut chedong prat halaso atovar along kedamji aphansi neli ahin pen ke ASDC asong aphan choningrilo. Neli rat aphan pudamde, ASDC aphan kekroi arat aphan neli pudamde, neli kipudam ke hala aphrang kejapon banghini bangthom asong ja aphansi neli ahin pen pudamji. Arat aphan neli pudamde. Rat ke pini arni tame ahok hak chesong nang pusi chumuvedet, junmuvedet tame ASDC along dothiplo ongdung atum abangke. Seta kachari pon ajak atum abangke pro BJP asai angdeng keklem abang nelitum ahin pen theklongbom, checharbom. Non kejutsi athe abangke lahelo. MP Horen Sing Bey angho pen kopipi alam ma kechon, kopipi alam ma kebar, APHLC asong aphan le jongnon, mate amaiphu J I Kathar kehai aphan le jongnon, hala MP Horen Sing Bey kehai angho pen kebar alam an ke lake, halabangso abidi kipi abangke lake CEM akehai Tuliram Ronghang helo. Jasemet Horen Sing Bey kehai aphan kaparting-i abangke non alangli MP aticket ke kelongji abangke angring ke avepinlo. Phere meme angdengsi dolo. Lasi, laso ticket amen pen abangsi chepeme nangkoklo MP Horen Sing Bey kehai ta. Lapen kachepemeji abangke Tuliram Ronghang kehai alam arju nangkoklo. Lasi laheihui kadokave bidi langno lapen dhormo aphuthak kapacharvoji aphan abidi lapen kasorsa laheihui kadokave an abidi a-mastermind ke lake Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong a-CEM akehai Tuliram Ronghang henlo, alanglisi ketoilo. Lahelo nelitum ahin pen kipuji ke. Election thurlongle pu kaningje atum aphan ke pini arni anta lamthe isi ta jokta Team Karbi Anglong bom pen jokta ningje chelang. Tuliram Ronghang kehai angho pen ta lamthe isi ta chon chelang. Labangso amei along Christian atum aphan election pathurlongle pu kaningje ke lake chokche lele pu ke pini arni anta ethe ta chon chelang. Te ningjejedet ethe ta chon chelang pulotangte kekroilo ke ante. Lahelo angtheklo ante. BJP pen ke dhormo aphan kehijim do, Christian atum aphan kehijim do pu angthek ke lahelo ke ante. Pini Richard Tokbi akehai, alangli methang angho pen chonche. Alangli methang ta Christian adhormo si kekroi abanglo. Alangli ta labangso alam ke cheraikom dun thekthe, tengkheng dun thekthe. Team Karbi Anglong BJP kekroi, BJP kachari along, Team Karbi Anglong pen bangjok along pen ta ha ST Morcha pen kechenglok bangjok angho pen ta pini arni anta lamthe isi chon chelang. Pulotangte BJP ke lake dhormo aphan kelangser kehijim do pu ke a-proof angthek ke lahelo. Lapen APHLC asong ke muheta puelo puthot peklar thulo. Nelitum asong along ke dhormo chilirle, dak kachilir ke kacharji ke lahelo, nangli inglong aso kalima kalang ma, la-an pen. Lahelo BJP pen APHLC kacheprek kethedung ke lahelo. Niphai thomkep Arkoi achiklo 21 nong Borjan constituency keparlo Dillai mate Langdillai aklam along Dillai Youth Club ningkan phokep kepleng mate Sertalin Arani katalon pon. Lapen ningkan kimi katalon nithom apharman kebi pon. Porphai hini alom CEM Doctor Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong lapen local EM Surya Rongphar atum aphan kangthum karni kepado pon. Labangso Sertalin karcho katalon pon along mei chari pon meiphu Bidya Sing Engleng, Dillai Youth Club lapen alohi pachini abang chunbang Kensing Timung pensi meipi alamthe tame jai ponlo. Labangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun CEM Doctor Tuliram Ronghang, KAAC Diphu lapen Surya Rongphar, local EM Chandra Sing Tokbi, KCS Tiripi meiphu lapen Borim Ingti Tiripi Karbi Lammet Amei lapen MAC Kadom Terangpi, Sarupathar ex Vice President Nobin Terang, Diphu Govt College ex MP Longki Timung lapen Team Karbi Anglong atum chetongdun pen ingsamjin pen nini kechok arani pusitame pachun ponlo. Labangso Sertalin katalon along lun tomo pathu ason ason pado ponlo. Lapen nong-e tame pajir ponlo. Dillai Youth Club ningkan 97 aningkan henlo Bonglong Terang Lammet Guru lapen hirjir lun tomo ason ason nongnam kachethang adim mate a-club lo pusi thek ponlong puta Doctor Tuliram Ronghang tame lam kejai ajut choro pajir pon. Lapen Dillai Youth Club pen memorandum tame pajirlo. Kejongdun lake Dillai Town lapen kejun alang mini stadium kepangtangji aphan Bonglong Terang lapen kehai be akumlin lapen ason ason kenangji an jongdunlo. lapen Doctor Tuliram Ronghang tame rat angno chechak ponlo. Dillai pen nangkelo birta Hemari Bey, News Desk Report, Pei News. 73 aningkan si nangseng-iklo, lasi atumi helo, ningkan phongkep kechok-ik pame arni abangke, lasi atumi pen masi nelitum labangso Dillai Youth Club ningkan phongkep kechok mate Sertalin karcho pon atumi pen cheng ponlo, pini abangke atumi ponlo. Lasi nelitum labangso Sertalin karcho mate nelitum katalon pon abangke, nelitum kemang pon ke lahelo, je labangso Dillai Youth Club ho kechengsi ahut abangke nangkechengsi a-president abangke Joysi Timung lo, lapen ke secretary abangke Tuisor Terang. Laso pen labangso hadak meiphu Men Teron ta nangmanlo, Nobin Terang sir, la ex professor Diphu Govt College along, alangli ta meiphu nangmanlo, lasi neli abangke kedamtang 2010 aningkan pensi neliphan ladak Dillai Youth Club along meiphu anghoi nangpilo, lasi neli meiphu dobom ahut si pini an ningkan phongkep kechok labangso Sertalin katalon pon pusi neli, katalon pon long pusi neli ning arongpiklo, lapen ke nanglitum pini nelitum Dillai Youth Club Sertalin katalon along nanglitum media atum ta nangkom nangkomri apot nanglitum aphan ta neli suri suri Dillai Youth Club ahin pen suri suri akardom nangpajir-iklo. Lasi nelitum ning arongpik je ho kechengsi pen pini an, pining an ningkan phongkep kechok labangso Sertalin katalonji, laso kepachunji pu along ta Dillai ahavar, voreng avarsai kedo atum an ta nelitum aphan nangcherap nangchetongdunlo, lapen Dillai ahavar rong asor adon tin ta nelitum aphan tangka asap sap sitame nangrapdun pensi laso Sertalin karcho nangpachundunlo, lapen thukep Dillai ahavar along businessman atum anta nangcherap nangchetongdunlo, lapen ke Borjan a-MAC mate non chikibom medical EM Surjya Rongphar sir ta nelitum labangso Sertalin karcho along alangli an nangcherapdunlo, lapen thukep Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram Ronghang sir ta labangso nelitum Sertalin karcho along nangcherapdun-iklo. Ako anchot ta kali, tangka maha nangrapdun chot ta kali, pini nelitum la Karbi Youth Club Sertalin karcho rat ameipi along ta alangtum asai dopik vavi ta labangso nelitum kachupha ateng pen alangtum apor nangchipidun apot alangtum aphan ta nelitum Dillai Youth Club ahin pen suri suri akardom pajir-iklo. Sir, nanglitum la Dillai Youth Club pu keseng laso kopi akemang pensi nanglitum keseng-iklo, sir? Keseng ahut kemang ke hala keseng cheng atum kitum aridak lapen seal ta nelitum chipidun lapu. Dillai Bazar Committee punon, Dillai LAMPS punon, Dillai KSA organization punon, lapen ke Dillai KARSA pu ta do, mane, pen ke KASCOM pu ta do, Karbi Riso Dorbar pu ta do, Karbi Adorbar pu mata do. Lasi kadokave nelitum la Dillai ahavar organization do-an ke laso along nelitum ridak chipidun laplo. Lasi nelitum laso memorandum along kejongpon ke Dillai along high school ta mane provincialize damde dolang, Koilajan DAV High School ta provincialize kalilang, lapen ke Dillai la Kledap High School ta provincialize kalilang, lapen ke Dillai Higher Secondary School lata provincialize kalilang. Lake khom provincialize kedamde atum aphan provincialize kedamji aphan nelitum tokpon. Lapen ke Dillai medical mane state dispensary labang ta nelitum 30 bedded an nangpakam ponji aphan nelitum hiang pon do. Lapen ke Dillai ahavar nelitum kejun alang siksak do. Laso kejun alang kesiksak aphan ta nelitum memorandum along kejong pon do. Tangte sir la Bonglong Terang laso aputhak so hek an tham lang tha. Bonglong Terang ladak kurupo keman pon tang laso aputhak so hek an tham lang tha. La Bonglong Terang abang ke neli la-an chinidun-e, athema labang ke mentu men juk juk pen amonit lo tema, pen kaprang ke ladak Dillai si do pusi pu, Dillai pen det abang si hala dak Rongmeplam si kedam thu pusi pu. Lasi Rongmeplam along si non alangli so ba alangli so abang ke dobom. Lasi Bonglong Terang abang ke nang kadokave ta chini, Karbi arat abang ke chini, je Lammet Kuru, kadokave ta chini, alangli kitap ta sonse pik, pen aron ateng pu kitap ta alangli ke lahelo ketok abang lo, lapen Dillai havar ta lahelo, alangli helo ladak alangtum aporial pen, ho Bakisan Terang pen chenglok, Barilong Terang pen chenglok, ladak Dillai abojar keseng ho alangtum cherap itu. Lakhai ingkoi Singhason ahavar Arkoi niphai 29 arni anerlo porphai 1 apor malom pen Jangphong Longkoi Bey arong hen-up ahi kiti kekan pon. Singhason Karbi Jutang Aterang thihek pen SKJA atum patirpi ponsi Jangphong Longkoi Bey arong along klam along hen-up ahi ketho mate kekan pado ponlo. Bangso hen-up ahi ketho mate kekan lake hako ahut sumsi so Karbi keplang pen Dok-i Sarlongki pen Harbimang Ejang, Harbimang Riso kapinchong pinthi tekang aron ajutang ateng pensi kapaplut plepinji aphan pura nangklem bom vangbomsi nonpu arni sitame serhubi kekan mate hen-up ahi ke-en ketho mate kekan klem ponbom pusi Lunsepo Rensing Ingti atum pen than pachini pon. Lapen bangso ahut tirdai kache-en pon Hemphu Rasinja Than Thili sitame anghoi Langpong Bomut Bokan par-e parvi pensi mesen angtar than pon puta Kurusar Joysing Hanse ahin pen pherangke athengno nangpachinidun. Lasonsi SKJA meiphu Jiten Teron kongchunbang Puron Bey pen danglok Lunsepo Bidya Sing Teron, Jane Kro, Kolom Sing Teron, Bidya Sing Teron, Maikwala rong asar kethe keding man kedo rong arat atum chetongdunsi ardi kachepidun. Tangte Lunsepo Rensing Ingti alamthe pen le puthot arjupon iklonang. Tum la, nelitum kevang. Nelitum aphan nangkarju mikpaklo, lasi nanglitum aphan nangkarju piklo, lasi nelitum labangso ke-en mate keplang, labangso ke pen aduk, ko labangso kedo ahut, nelitum, nelithi. Ma asam chotsi nelitum aphan nangthan iklo, lasi nelitum ta ove mission mandetlo, lasi nelitum ta kacharli. Lasi halaso ahut abang, laso adin ahut ke, Dok-i Sarlongki si kelong cheng, laso Hemphu keplang kangthum cheng ke Dok-i Sarlongki. Labangso ahut, hala, Rongker ahut si latum, alanglitum chingvailo chingsailo pining hem-up en nang ba hem-up en nang serhubi thum nang pu labangso ahut dolo, halabangso ahut kachekroidun Harbimang Ejang Klengsarpo, la lesi Klengsarpo si chekroidunlo. Lasi Riso Ejang aphan pangrumsi, labangso hem-up ahi mate serhubi kangthum pangchenglo, lasi Chengburu mate Dengkerbo pen ponsi thum damlo, chedamlo, lasi Dok-i Sarlongki mara chedunlo, labangso Malong Risapi mate Malong Mahampi Langlong ansi latum Langlong damlo, ladak Chengburu pajudamsi, lasi horbong horthe pen banta bhot pen Ninglongpo mate Than Thili aphan anta choningrisi labangso hem-up enlo, labangso hem-up en pen deng kakhu pu lasi hak ta pudet, lasi bangso hak along nangthapsi paplengsi re, la Riso Ejang atum dak vanlo, kamra hem phakla along mada chatai along ladak vanlo, nangtoklo, nangpamlo, laso tok pam pen det, Riso Ejang nangke arso nangketoklo, pinso nangke pamlo, halabangso ahut adin pudun phi nangkethan laso lo, labangso det pulote la theppo bi thappo, labangso kethap det pulote, iru, chiklo jon joni lo sar koi chiklo, ati sok aroi ta do, lapen ui chi, api kan ado, lasi labangso ketho det pulote itum lun aporom, puthi aporom la, ene berthe plang pen kimlok, berthe kim pen chenglok, rong kim pen chenglok, la do-an aporom ke itum lun ik labi ladak, lasi labangso lun-et pulote itum hachai kan, lasi bo hi hachai kan. Ser Hanse icho pu laso char kan thong hang pen man chipidet aphi pulote dak hacha pakani, ladet pulote ilitum ke, laso hacha kandet ilitum ke kangtonlo an hanglo ilitum ke. Kachini ateng pulote an ivel, kardom.